Sekretáriu Estadu Kooperativa SEKOOP asina MoU ho KOICA, hodi fó formasaun ba formadór sira. Serimónia asina memorandu entendimentu entre Sekretáriu Estadu Kooperativa SEKOOP asina MoU ho Ajénsia Internasionál KOICA realiza segunda-feira loron 9, fulan Janeiru tinan 2023 iha Dili. Liuhusi akordu ne'e, KOICA fasilita formasaun ba formadór na'in 20. Sekretáriu Estadu Kooperativa Elizário Ferreira ba jornalista sira esplika, fó formasaun ba formadór ne'e ba sira ne'ebé iha koñesimentu kona-ba área produsaun. Área formasaun i liuliu reforsa ba área agríkola atu nune'e dirijente sira, populasaun hotu-hotu ne'ebé opera iha agríkola bele kontribui ba dezenvolvimentu agríkola. Enkuantu iha fatin hanesan, formadora nivel 3, Andreana Caldas Magalhães hateten, formasaun ida-ne'e sei partisipa husi formadór na'in 20, inklui funsionáriu destakadu sira iha munisípiu 14. Formadór maka ohin ita-nia profesór Jang, nia maka hanesan lecture, ne'ebé maka sei fó formasaun ba formadór sira iha nivel 3 iha parte SEKOOP nian. No formandus ne'ebé maka sei tuir formasaun iha ne'e maka kompostu husi 20 pessoas. Ya, 20 pessoas ne'e formadores sira ne'ebé maka durante ne'e fó formasaun ba kooperativa sira iha nivel nasionál no mós munisípiu. Tan ne'e, 20 pessoas ne'e kompostu husi formadór ne'ebé maka durante ne'e iha diresaun hotu-hotu iha SEKOOP nian. No mós balun husi munisípiu, sira ne'ebé maka funsionáriu destakadu husi munisípiu, no mós ba funsionáriu ne'ebé maka ami bolu OMM, katak sira ne'e maka organizadór, motivadór no mobilizadór movimentu kooperativa sira iha baze. Nia mós dehan, formasaun ne'e sei hala'o loron tolu, foka liu iha área produtivu sira, atu bele kontribui ba dezenvolvimentu ai-han iha rai-laran. Reportajen Prisca Sara, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.